ཨོ་བརྩེ་བའི་གྲོགས་པོ་ཚོ་མོ་ཚོ་ལྷན་རྒྱས་ཁམས་བཟང་། ང་ཚོ་མུ་མཐུད་ནས་གནམ་གཤིས་སྐོར་ལ་ལབ་ཀྱི་རེད། A1་A2་སློབ་ཚན་10་པ་དུམ་བུ་བཞི་པ། Demain, il fera beau. Le soleil brillera. ལབ་ན་ཡང་འགྲིག་གི་རེད། Demain, il fera beau. Le soleil brillera. Brillera. སང་ཉིན་ཉི་མ་ཤར་བ་དང་། Et à midi, il fera probablement un peu plus chaud. ཡང་ན། Et ça va sans doute se réchauffer un peu. À midi. À midi ལབ་ན་ཉིན་གུང་ལ། À midi ཉིན་གུང་ལ། ཚ་བ་ཏོག་ཙམ་ཡང་ཡོང་ས་རེད། ཡོང་ས་རེད་ལབ་དུས་དེ་sans doute ལབ་དགོས་རེད་ཧྥ་རན་སི་སྐད་ཐོག་ལ། ཡང་མིན་ན་ probablement. Probablement. ས་རེད། ཏོག་ཙམ་ལབ་ན་ནི་un peu. Un peu plus. ཡང་མིན་ན་ réchauffer. ཚ་བ་ཡོང་པ་ལབ་དུས་se réchauffer ལབ་དགོས་རེད་ཧྥ་རན་སི་སྐད་ཐོག་ལ། Se réchauffer. བྱས་ཙང་à midi, il fera probablement un peu plus chaud. Et ça va sans doute se réchauffer un peu. ཉིན་གུང་ལ་ཚ་བ་ཏོག་ཙམ་ཡང་ཡོང་ས་རེད། དེ་གཉིས་ཀ་དོན་དག་གཅིག་པ་གཅིག་རྐྱང་རེད། Et à midi, il fera probablement un peu plus chaud. ཡང་མིན་ན་ et ça va sans doute se réchauffer un peu à midi. ཨོ་དོན་དག་གཅིག་པ་གཅིག་རྐྱང་རེད། ཨོ་ཡ། དེ་རྗེས་ལ། L'après-midi, il risque de pleuvoir un peu. L'après-midi, ཉིན་གུང་རྒྱབ་ལ། Pleuvoir ལབ་ན་ཆར་པ་འབབ་ཀྱི་འདུག་འབབ་ཀྱི་ཡིན། ཆར་པ་འབབ་ཀྱི་ཡིན། Il va pleuvoir. ཡིན་ན་ཡང་འབབ་ཀྱི་ཡིན་ས་རེད་ལབ་དུས་ il risque de pleuvoir. ཉིན་གུང་རྒྱབ་ལ་ཆར་པ་ཏོག་ཙམ་འབབ་ཀྱི་ཡིན་ས་རེད། L'après-midi, il risque de pleuvoir un peu. Du coup, n'oubliez pas de prendre un parapluie. Du coup ལབ་ན་བྱས་ཙང་། Un parapluie ལབ་ན་ཉི་གདུགས། Prendre ལབ་ན་འཁྱེར་ཡ། N'oubliez pas ལབ་ན་དྲན་པ་མ་བརྗེད་ཨ། དྲན་པ་མ་བརྗེད་ཨ། N'oubliez pas. ཨོ་ཡ། Demain après-midi, la température sera très stable. Demain après-midi ལབ་དུས་སང་ཉིན་ཕྱི་དྲོ། Demain après-midi, la température ལབ་ན་ཚ་གྲང་། ཚ་གྲང་། La température དཔེ་སྙོམས་པོ་ཡོང་ས་རེད། དཔེ་སྙོམས་པོ་ཡོང་ས་རེད། དགོངས་པ་མ་ཚོམ། ས་རེད་ལབ་དུས་ probablement སྡོམ་དགོས་རེད། བྱས་ཙང་ demain après-midi, la température sera probablement très stable. Très ལབ་ན་ནི་དཔེ། Stable ལབ་ན་སྙོམས་པོ། སྙོམས་པོ་ལབ་ན་ནི་འགྱུར་ལྡོག་མེད་རེད་བ། སྙོམས་པོ། Très stable. འགྱུར་ལྡོག་མེད། ཨོ་ཡ། སློབ་ཚན་འདི་ཚར་སོང་། གནམ་གཤིས།